Kemudian di bulan Rajab ini, makanja yang kuat, ya magalae, appuasaki. Ya magalae mappuasa. Tapi iyaro puasae sebenarnya tania bulan Rajab bawang, di bulan-bulan haram. De to nakkeda harus dikhususkan mappammulai 1 lettu 10, tidak. Kalau saya ndak, namo puasa Senin Kamis di bulan Rajab ko tullei, atau sekalian ko tulle tambah-tambaiwi, tambah-tambahkan puasa yang lain. Magai, nasaba engka ko haddese makkedai sahabae, iyaro nabitta ko uleng Rajai, pura iruntu mappuasa samanna de nengka nabuka. Bettuanganna samanna de nengka nabuka, samanna iyaro uleng Raja siuleng bujuru nappuasang. Tapi di tahun yang lain, engka to nengka taung iruntu nabitta, toli manre ko uleng Raja samanna de nengka nappuasa. Gitu. Bettuanganna aga? Jadi bagi yang mau berpuasa di bulan Rajab, silahkan memperbanyak puasa itu istimewa. Kemudian, selain onaro, passidekka. Makanja tu to massidekka ko uleng Raja. Magi wakkeda makanja, nasaba engka dua haddese ulolongeng ko kittae, makkedai Nabitta, siapa yang meringankan bebannya saudara muslim, kui pabbicara Ogi makkeda, nigi-nigi tau ringangengngi babanna silessureng sellenna, okko uleng Raja nasaba passidekka, engkani wae rinung siba beppai. Iya. Iya. Jadi nigi-nigi tau ringangengngi babanna silessureng sellenna okko ilalenna uleng Raja, maka Puang Allah Ta'ala pabelaiwi iyatu tauwe pole ranaka. Jadi bara'atun minan nar, ipabelai pole naraka, pappada belana allalengeng, narekko iyaro burung elang. Oh, iya, senna? Jarakania. Oh, iya, jarakania. Mappammulai luttu bunga luttu ri wettu biccu'na, gangka mate. Tapahammu maksudna ro? Makkeda engka pada ko engka burung elang jarakania, biccu mopi na magguru luttu, pas luttui, luttu malempu. Siluttu-luttuna iyapa napaja luttu mate mani. Makkuaro belana tau iyatu pole naraka. Narekko naringangkangngi babanna silessureng sellenna di dalam bulan Rajab. Makana ko engka tau maladde masessa ko uleng Raja engka inrenna, naweddingngi bantu-bantui, tabantui, de to nakkeda tapaleppekengngi inrenna, de, ibantu-bantui. Isa makkeda, "Oh, iya nanae massikolae memang kemaja ko uleng Raja, makanja ko ibantui." Meringankan beban istilahnya. Iye to na menghilangkan beban, iringangemmi. Iye. Jadi iringangengngi bebanna. Itu barakka'na, ipabelaiki pole api neraka. Pahalanya juga besar. Jaji maraja tu appalanna narekko passidekka ri lalenna uleng Raja. Tapi marajapi matu ko ki Ramalang. Jadi makanya, eppani amalanga, nomoro siddi pegai istighfar. Minimal ko iya, Bu, akka 100 tabaca istighfar setiap selesai sholat fardu. Iya uleng Raja taggangkulleangngi tapegai istighfar ta. Nau makkeda mi, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim." Atau makkeda mi, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Yang penting aja takkeda astaga, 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 astaga. Itu. De naga cau ponco itu. Jadi astagfirullah. Iya ko sayyidul istighfar, sikanja-kanjana ko saya hanya tidak, istilahnya makkoe. De to na mutlak harus makkoro. Cuma engkami tau panrita waccuri amalanna yang langsung memberitahu, makkeda iya ko to melo istighfarna, usahakangngi sebelum istighfar itu, tellu aga-aga mupigau. Ini pesan guru kami. Yang pertama, sebelum istighfar ko, abbaca salawat ko jolo. Assalawatki jolo. Jadi kita dulu baca salawat. Namo katellumi bacangi salawat. Na salawat kaminang makanja itu, Bu, salawat Ibrahimiyah. Aja takkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Tidak, tapassukkui. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid." Iyaro ibaca salawat sukku asenna. Jaji okko haddesa, manessa haddesa Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, salawat yang paling sempurna, Nabitta langsung paui. Salawat kaminang sukkue, kaminang makanjae, salawat Ibrahimiyah. Iya. Apa dua tau illau doangeng, Nabitta siba Nabi Ibrahim. Jadi iyaro tabaca, makanya iyatu salawat Ibrahimiyah, iya ku ibaca akkatellu nappaki millau doang, engka penjelasan uruntu makkeda iya ko meloki doa itarima, tabaca salawat Ibrahimiyah akkatellu nappaki millau doang. Itu doanya mustajabah. Tapakkoling akkatellu iyaro. Na iyami namaderri di ibaca kapa ko mattahayyaki di. Isaliwenna tahayya de nibaca. Padahal iyatu salawat Ibrahimiyah, eppa onronna namakanja ibaca. Eppa onronna, walaupun istimewanya sebenarnya dibaca maneng setiap waktu, tapi eppa onronna namakanja ibaca salawat Ibrahimiyah. Nomoro siddi, ko to melo matinro. Nomoro dua, ko to moto. Pole tinro ya. Iyaro yonri baca ero. Nomoro tellu, ko to melo millau doang. Ibaca tu iyaro, ko to melo millau doang e. Yang keempat, ko to melo toba. Kalau berdoa untuk doa apapun hajat, tabaca jolo. Kalau kita mau bertaubat, termasuk istighfar onna, tabaca jolo iyaro. Apa magai? Iyatu salawat e nabukka pintunna langie. Iyaro paddoangeng toba e, langie melo nola menre. Jadi iyako de tassalawa, de natabbukka. Tapahani? Jadi iyako meki bukkai pintunna langie, usahakangi assalawaki jolo. Nasaba doa itu menembus pintu langit, melewati pintu langit. Pitu pintunna langie nola, pitu susung. Iyaro melo nola. Jadi assalawaki natabbukka jolo, nappaki millau doang. Tapi namo makkeda bami, "Allahumma sholli ala Muhammad." Salawat mato asenna. Tapi iya makanja ko sukkue baca. Sukkue. Tapala maneng mo iyaro to? Iya, tapi iyanaro tabaca ko meki millau doang. Pak mega to tu biasa engka uruntu tau baca iyaro, wangkalinga, nabaca makkedaka, "Keregi na guru ye." Sisenna iyaro te sidappena natanai ka nakabbi ka naseng. Wedding ga jepe naseng ibaca tahayya e ko to millau do. Ka to patau maka kunru ye. Naseng tu naku tania tahayya, iyaro asa salawa. Naseng wedding ga jepe ibaca tahayya e ko to millau do, nakku aga ji asa tahayya. Iyaro nakku baca salawa, iyaro makanya salawat itu disebut salawat Ibrahimiyah. Nasaba naipaccioi alena pangulutta Nabi Ibrahim. Nggih. Jadi, makkoniro ko makunru pahang ite. Namarajae wade nissengi. Jadi, tengngerang ya, ko to melo matinro, sibawa ko to moto, sibawa ko to melo toba, sibawa ko to melo millau doang. Ah, iyaro. Jadi, makanya ko meki massempajang sunna toba, makanja to iyanu itu. Ibaca jolo, nappaki makkedde, sempajang sunna toba. Sholat sunnah hajat juga. Apa iya ko sempajang sunnah hajat tu maddupa-dupang. Engka lalo tu as-sholatu hajatin min kulli hajatin. Istilahnya, sempajang sunnah hajatna Nabi Khidir. Itu ada khusus amalannya. Sempajang sunnah hajatna Nabi Khidir itu, makkeda, itu ko kitta'na Imam Syafi'i, itu ditulis tangan. Jadi noki lima Imam Syafi'i, iyaro sempajang sunnah hajat dari Nabi Khidir langsung. Iya. Jadi dena sembarang tu ko to massempajang sunnah, engka panguppu khususna. Iya. Tapi ya ko iya biasa-biasa ya, biasa-biasa. Yang penting massempajang sunna ki to. Sempajang sunna haja. Biasanya tu ko sempajang sunna haja, Bu, biasa napake te Alam Nasrah rakaat pertama, Qul Huwallahu akkatellu rakaat kedua. Magi na Qul Huwallahu rakaat kedua, makkeda patemma korako nappa millau. Apa iya tu panguppuna sempajang sunna e, Bu, napengaruhi ladde tu kehidupangnge. Termasuk sebenarnya sempajang parellu e, makanya tuli wappasengeng tu iya, aja talai panguppu tabbat yada. Iya, aja talai panguppu tabbat yada. De nakkeda harangi, de to tamadosa ko talai panguppu, de. Namo tabaca kasi sebbu tabbat yada, de to tamadosa. Appalammi talolongang, tapi dalam ilmu hikmah disebutkan itu mempengaruhi kehidupan. Jadi, iya ko to mala panguppu, isappa iyaro mangangka derajat dan juga sekalian untuk rezeki. Jadi, iya ko meki mala panguppu makanja ladde ko massempajang sunna haja, termasuk juga suratul Waqiah. Ipalettu'i. Apa makkedani uwe. Maddarekeni de pa najamai. Gitu. Tissamoga je, tissamoga padilana sure ku ibaca laleng sempajang. Upasangi, iya ko tabaca suratul Waqiah ilaleng sempajang, akka 10 pi tabacai saliweng sempajang, nappa pada ko tabacai ciceng ilaleng sempajang. Tapahanni? Gitu. Jadi, iya ko mabbaca Waqiah ki, ciceng mi tabaca pallawangenna mangaribi isya, natakko okkui sempajang sunna e tapalettu Waqiah, aja na tabacai ko puraki massempajang sunna. Okko na sempajang sunna e tapalettu, pada ko tabaca akka 10 suratul Waqiah. Sisala tu ko ki laleng sempajang. Makanya ko massempajang ite nappa temma korang, akka 10 itu temma korang na nacicemmi. Gitu ke. Magai? Nasaba pahalana iya ko isaliwenna korangnge ibaca, ko korangnge ibaca, isaliweng sempajang, ko engka jenne 10 appalanna. Tapi iya ko isaliweng sempajang, iya ko ilaleng sempajang, 150 appalanna satu huruf. Paham ya? 15 ya, bukan 10, 15. Jaji akka 15 tabaca Waqiah, nilainna kokki laleng sempajang tabaca. Makanya iya ko massempajang sunna ki, tapalami suratul Waqiah, okki lalenna sempajang sunna e tapalettu. Aja na tabacai saliwenna. Apa pada-padamu itu ko to mangaji siba ko to massempajang. Ibaca iyaro sure. Makanya ada ulama kita itu de nengka niruntuk mangaji. Apa okki lalenna sempajangnge nabaca. Massempajang sunnai, nabacai. Itu. Makanya pasangi aja tarogi ya. Pasangi supaya de tarogi. Pallawangenna mangaribi isya, tania wettu mangaji. Pasangi ya. Pallawangenna mangaribi sibawa isya, antara maghrib dengan isya, tania wettu mangaji. Iya ko iya aja tapake mangaji okoro. Aga pa ipake? Sempajang. Assempajangi okoro. Iyolona mangaribie wettu mangaji, tania tosi sempajang. Pura sara makkoe, lettu mangaribi, de nawedding to massempajang sunna. Jadi tania wettu sempajangi monrinna sarae, wettu massikkirimi sibawa wettu mangaji. Tapi imonrinna mangaribi lettu isya, tania tosi wettu mangaji, wettu massempajang tosi. Makanya pallawangenna mangaribi isya engka sempajang sunna, asenna sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna engka to makkeda sempajang sunna toba, pada-pada moi. Awwabin nasaba torrewa, taubat karena diaddampengi dosae. Magi niaseng torrewa, asaba puraki makkareso ko lino, yurusu mana jama-jamangnge, dare'e yurusu, balu-balu'e yurusu, galungnge yurusu. Mangaribi issa to monro masigie, aja na torrewa lao bolae, assempajang sunnaki enneng rakanna, makkeda Nabitta padai appalanna ko massempajang sunna ko 12 taung ettana matterru-terru. Iyaro awwabin asenna, pallawangenna mangribi isse, kega matanre appalanna ko mangajiki ne ko massempajangngi. Iya ko mangajiki namo tabaca siddi geso, de to nakkeda pada appalanna ko mangajiki 12 taung, de. Tapi iya ko massempajangngi enneng rakanna, padai ko massempajang sunnaki 12 taung ettana. Iyanatu nakkeda tau panrita pattarekae, pallawangenna mangribi isse tania wettu mangaji, tapi wettu massempajang. Nah. Paham ya? Megani mapeddi ulu. Apa engka bacana kada-kada, iya mi ya wagaji ko pura massempajang mangaribi testas. Nappa uganrusu mangaji. Iya ko iya, de nasalah. Rogimi. Ko to melo maddeke pahala, de nasalah. Mangajiki, malolongengngi appalang. Lolongeng topi barakka. Tapi iya ko paddekeng, rogiki. Assempajangngi okkoro, nasaba wettu sempajangngi ero. Wettu sempajang. Jaji iyaro mangajie, tapalao monriwi. Kenri taro, okkogi yolona mangaribi, okkogi monrinna issa. Nasaba iya tosi yolona mangaribi, namomi suroki massempajang de to nawedding. Apa natteammi mattoi Nabitta, degaga sempajang ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Makanya engka eppa sura tu ibaca ko melabu matanna essoe, wasyamsi, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko tapannennungemmu iyaro esso-esso, insyaallah pada wae bosie dalle'ta. De nappettu iya tu. Iya. Jadi, yokki tu monro ko pabbalu-balu, insyaallah lancar balu'na tu. Iya. Yang penting iyaro eppa sura, wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil. Sebelum labu matanna essoe. Eppa sura. Katta pala'mu qul a'udzu birabbil falaq to? Pasang de tapalai mate bawang ni. Nas. Ibaca. Syams, surah ke-91. Iya ko Wal-Lail, surah ke-92. Jadi, Qul a'udzu birabbil falaq, surah ke-113. Kemudian Qul a'udzu birabbin nas, surah ke-114. Sideppe-deppe maneng itu. Jaji, sideppe i wal syamsi ba wal laili, sideppe tu Qul a'udzu birabbil falaq, siba Qul a'udzu birabbin nas. Iya ko de tapalai tabacai. Iya ko weddingi, aga senna? Tapi iya ko iya, Pak, namo je tapala Korangnge, namo tapala wedding to tale Korang tabacai. Apa engka to tu kelebihanna ko to makkatenni Korang. Lao runtu ko hadese, makanya Nabitta menyentuh Al-Quran itu mendapatkan 2000 hasanat. 2000 deceng ilolongeng narekko yakkatenni Korang. Depa nibaca ye, nappa yakkatenni. Makanya itu ya anak-anakku yang pattilawah, marippe' ni awita iyaro HP na mani tuli napakko ako mangajiwi, dena nabawa Korang, pattilawai ro wita nala mani rippe' na iyaro, dena pada tu barakka sisalai. Iya. Makanya juga Al-Quran itu punya syarat, "La yamassuhu illal mutatahharun." Tidak boleh disentuh kecuali oleh orang yang dalam keadaan tatahhur, suci. Iya, makanya tausahakan inangka Korang. Apa namoi karawami tu Korangnge 2000 to appalanna. Tapi aja tosi ni akkalengi, tuli karawa batosi makko napa si. De, makkeda engka sia 2000 yala silalona. Ega. Itu aja. Apa engka tosi atu tau ya sia, ya tosi atu nakkalengi nasa tuli karawa batoni, ha. Itu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi, eppa wettu, Bu, sebenarnya lima, lima wettu, tapake guna tongeng iye. Yolona mangaribi makanja mangaji atau massikkiri. Imonrinna mangaribi lettu issa makanja ipake massempajang. Sepertiga malam makanja ipake millau doang dan salat. Menjelang subuh di waktu sahara ipake toba. Imonrinna i subuh lettu isra ipake massikkiri. De to nawedding massempajang okko tu. Okko pi sera e nappa ipake massempajang. Sholat sunnah syuruk to. Iya peni jama iya tu narekko tamai di waktu syuruk itu kan dikerjakan sholat sunnah isyraq. Jaji monrinna subuh tu dega sempajang, kecuali masuk syuruk itu baru bisa. Engka to tu makkeda iyaro sempajang sunnah isyraq e, sempajang sunnah duhamo ri pammula wettue, bukan. Saya berani mengatakan tidak. Magai, sempajang sunnah syuruk e panguppuna wadduha siba alam nasara. Disunnahkan. Iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, ayat kursi ke-10 rakaat pertama, qul huwallahu ke-10 rakaat kedua. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, lengngi paddoangenna, Allahumma duha duha wa baha baha. Iya ko paddoangeng salat sunnah syuruk, beda. Itu Allahumma ja'alna nura. Nuru itu sisala. Yang ketiga, iya ko sempajang sunnah duha di awal waktu, itu dimasemi ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko sempajang sunnah syuruk, makkeda Nabitta, pada ko laui umrah sibawa iya ketellu. Sisala. Jadi ko engka tau makkeda iya motu sempajang sunnah duha di awal waktu iya mato syuruk, ai tania. Ina sileangengi ha. Iya. Pada-pada memang sempajang sunnah. Makanya, iya idi de gaga jamatta, de to gaga tapi ko rewaki, pura massempajang subuh, aja tasalai masigi e. Asikiri-sikiri ni, age baca. Tabacai la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu 166 kali. Nappa Allah, Allah, Allah. Itu 66 kali. Baru hu, hu, itu 77 kali. Nappa itutu Fatihah. Itu sikiri lahereng, sikiri rahasia, dan sikirnya ruh. Orang yang mengamalkan itu insya Allah husnul khatimah. Tapi caranya tadi dibaca itu, la ilaha illallah. Aja kada la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La, itu kan ditarik. La ilaha illallah. Itu makanya masuk. Makanya kata itu mengikuti irama. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Engka tu macco karena dia tarik itu. Engka to tu rate bami. La ilaha illallah. Itu. Jadi itu anunya. Makanya kita pakai itu. La ilaha illallah. Iya mi ko malam-malam mai teppa'ta, biasa tu. Mau mabbere jamaah marajito, mau massikire marajito, matana maneng alelewe, aja tacuku, cengaki. Ko pura massempajang subuh. Melihat ke langit itu, takkai. Agak tertarik sedikit ini. Nappa talokko cappa lilata talleppongi, tabaca, Allah, Allah. Itu dengan pelan, tarik. Insya Allah, itu dikuatkan iman kembali. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.